Spartas on kõik vajalik on olemas treeninguks. Igale lihasgrupil on 3-4 erinevat trenažööri. Küsimuste korral liigub saalis alati vähemalt kaks treenerit, kelle käest siis saab küsida nõu. Äärmiselt heas asukohas asub Sparta ja üldse inimesed, kes siin on õhkkond, on tohutult sümpaatne. Mina hakkasin Spartas käima 2014. aasta jaanuarist ja olen siin käinud natuke üle poole aasta. Üritan käia vähemalt 3 korda nädalas. Paraku kiire elutempo juures tuleb seda küll vähem ette. Kuna mina hakkasin siin käima ka sõprade soovitusel ja olen kutsunud ka veel nii-öelda oma sõprusi ja Spartasse, siis võib-olla soovitaksin ka kõikidele algajatele, et võtke mõni sõber kaasa, sellepärast, et selle esimese sammu tegemine just koos lähedase inimesega on väga hea, et võib-olla üksinda kohe sellist intensiivset treeningut alustada on päris raske. Võtke mõni hea sõber või abikaasa või kas või poeg või tütar kaasa või ema isa ja tulge trenni, sest et koos on lõbusam. Ja kallid sõbrad, kohtume Spartas!